Maneho di idioma ta otro punto di e programa di gobernashon, duna papiamentu su lugar meresí den enseñansa, banda di otro idioma. E maneho di idioma papiamentu lo wòrdu definí basá riba e resultadonan di e proyekto piloto Skol Multilengual na Skolnan Básiko i lo evaluá e introdukshon di e Prisma Project pa tur mucha. I nos tambe ta bezig ku ehekushon di e programa aki. Nos ta yam'é skol birtual pa migrantenkinderen. Pasobra nos a ripará e resultado ku ora bo ta fòrsa e muchanan aki den nos sistema hulandes, hopi di nan ta end op na EPB òf SPO, den e laagste nivo, pasobra nos no ta evaluá nan inteligensia, nos ta evaluando nan konosimentu di hulandes. Hopi importante pa sa ta ku Hulanda mes ta realisá ku nan no por keda den e sistema hulandes. Si bo wak bon, e universidatnan enanan, mayoria di nan tin diferente kurso i diferente opleiding hasi na ingles. Nan tambe ta globalisando. Anto esei bo ta wak den henter mundo ku nos tur ta realisá ku nos ta un mundo i ku e kampo di enseñansa ta ta mester akoplá na otro. Anto e e reto ei nos ta aden i komo isla chikitu naturalmente ami semper ta bisa ta ta difísil pa abo mes krea bo mesun enseñansa. Bo mester di bo rumannan grandi, pero e rumannan grandi di nos no ta solamente Hulanda. Nos tin mas ruman grandi. E rumannan ku nos tin tambe ta nos propio islan rònt di nos. Nos tin un vierlandenoverleg den kua kuater pais, Kòrsou, Sint Maarten, Aruba i Hulanda ta partisipá. I si bo wak e desaroyonan ku tin einanan, nos por siña masha hopi di dje. Tin tin por ehèmpel relashonnan ku Merka, tin relashonnan ku Sur Amerika ku ta duna nos ingredientenan ku nos por usa pa sigui desaroyá nos propio enseñansa. E bunita di digitalisashon ta ku e akseso na e informashon nei ta hopi mas fásil. Dus nos nos por subi website, nos por wak google un un palabra anto realisa ey kiko tur ta wordo haci den e campo di enseñansa riba e tereno ey. Pero bo ta wak tambe UNESCO, UNICEF, tur e e instancianan cu tin di haber cu enseñansa tambe ta cuminsa traha websites riba cua bo por google pa cierto topico y ya e mundo ta birando mas chikito eigenlijk, nos ta mane bira pana di otro. Ami ta bisa nos a madura como pais nos a madura, nos tin 30 aña, 30 y algo aña, pero nos a cuminsa realisa den e campo di enseñansa cu nos por tin e timon den nos man. Y mi no ta bisa cu nos mester descarta di tur e e mannan eyfo y mama tera Hulanda si bo ke yama asina, pero nos ta realisando cu hunto cu tur hende, Dus tur e e partnersnan ku nos tin, nos por krea nos mesun enseñansa, anto nos por tin e timon den nos propio man i solamente pa sirbi nos muchanan. Kada pais tin su su ya, bo por bisa su poblashon i kada poblashon tin sierto nesesidatnan. Awor e nesesidatnan por ta universal, pero tin su aksentonan. Anto e e filosofia ei nos ta usa den kreashon di nos enseñansa. I nos ta nos ta bisa e base naturalmente ta keda mesun ko, kada ser humano ta siña di ya na su manera, pero e konteksto den kua nos ta biba mester pone e aksèntnan pa nos krea enseñansa ku ta sirbi nos muchanan. Aktualmente Hulanda no ta un pionero riba e e inovashonnan di di enseñansa. Bo ta wak tambe na e momento ku bo ta bai buska manera por ehèmpel digital learning systems mundialmente na Hulanda bo ta haya bèrdat un par di opshon ku ta ku ta sumamente karo. Pero ainda no asina digitalisá. Nan ta mas tantu tools pa remote learning, digital learning, kaminda ku ainda Studiante ta keda kompletamente dependiente di e dosente komo knowledge holder. Dus basically loke tin awor aki na riba merkado na Hulanda ta ku a hasi e sistema di un klas hasi virtual. Aktualmente na otro paisnan, manera por ehèmpel Saudi Arabia, Merka, hasta na Colombia, awor aki nan ta eksplorando i ta aplikando i na Merka, mi ta kere pa último 10, 5 aña ya kaba digital learning systems ta eksistí. Bo ta haya ku e eksplikashon einan por tuma lugá òf e manera di build e konosementu por tuma lugá na kualke momento di dia. E mucha no mester ta sintá den un lokal mas, e por ta na biblioteka, por ta sintá na laman, e por biaha i ainda volg su onderwijs. Bo ta haya manera, por ehèmpel, pa deportistanan, esaki ta sumamente atraktivo. Mi ta splika di kon. Bo ta haya ku un deportista, por ehèmpel, ku durante oranan di mainta, na un pais ku tin solo konstantemente, e momento mas gunstig pa e por train ta mainta. Anto, ora einan, bo ta haya, ok, e ta train mainta, pero atardi e ora einan, e por volg su lesnan. E no ta required mas, e no ta wòrdu eksigí mas di dje, ku e mihó oranan kisas pa e por train, e ta sinta na skol, anto ora einan mèrdia, e ta desaroyá su abilidat deportivo. Anto, asina mi por menshoná mas opshon tambe. Esaki ta asina ku siñamentu no ta mará na oranan fiho mas di un dia. I no ta mará tampoko na un espasio destiná pa e siñamentu tuma lugá. I no ta mará tampoko na un ekspertisio ku kisas tin òf no tin na un pais. E siñamentu ta tuma lugá na un manera konstante. 24 ora pa dia, anywhere, ku por ta.